Obororo, naki bono mbori goita, kenoro bakoreta bakoro batebete. Obororo, naki bono mbori goita, kenoro bakoreta bakoro batebete. Mosesi moiro nyakundi bona kaiborwa, tisaini na nane iga ria Nairobi. Mosesi moiro nyakundi bona kaiborwa, tisaini na nane iga ria Nairobi. Abaibori baye moiro na bwaba, Kirimenti nyakundi manani tato mwabo. Abaibori baye moiro na bwaba, Kirimenti nyakundi manani tato mwabo. Mamu mwabo Josibini mora, bakamokinia Mosesi moiro na biengiya. Mamu mwabo Josibini mora, bakamokinia Mosesi moiro na biengiya. 2010 agachi maguta motwe, epure mali agasoma igali Nairobi. 2010 agachi maguta motwe, epure mali agasoma igali Nairobi. Sekondari St. Joseph Sugubo, ekoleji yaya agasoma igali ya Mubamba. Sekondari St. Joseph Sugubo, ekoleji yaya agasoma igali ya Mubamba. Oiro bona agasomero obomakaniki, amono bontere babono eragakura. Oirekera kura bonera kanyoma, omoruyo yebeiti seria ni omwanchi. Oiro bonekera kura kanyoma, omoruyo yebeiti seria ni omwanchi. Bakamenya goika bakanyora omwana, Kirisantusi nyakundi moiro mwana omoisia. Bakamenya goika bakanyora omwana, Kirisantusi nyakundi moiro mwana omoisia. Omosani oripa kemunto kome na PS Gesare omoyo korwa South Arabia abasani ba Justin. Moirekera korete driving, moirekera korete driving, agachaka kogenia chipigipigi, agachaka kogenia chipigipigi, igarinya cheki maketi mbatebie, igarinya cheki maketi mbatebie, moire kanyore kasito mamoigwe, moira kanyore kasito mamoigwe, moiro kabogoretie kasitoma, moiro kabogoretie kasitoma, akanyora chari yarenge bonembe, akanyora chari yarenge bonembe, moiro bonere agakwera igabwo, moiro bonere agakwera igabwo, abantunya cheki engima bagakumia, abantunya cheki engima bagakumia, boda boda banyanja kibakarera, boda boda banyanja kibagakumia, Josibini bonere Nairobi arenge, Josibini bonere Nairobi arenge, akanyore ripoti gake karera, akanyore ripoti gake karera, agatirimboka gochaka kobanga, agatirimboka gochaka kobanga, aba nabamwabo gakibakarera, aba nabamwabo gakibakarera, omuruyo yegakibona karera, omuruyo yegakibona karera. Grace Omari na Winnie Omari abana bamwabo abo South Coast kunda abu Mombasa. Oigo Michael Piyo amo nokorogo Getembe TV abu. Aba nabamwabo moiro gaki bakarera, aba nabamwabo moiro gaki bakarera, eneri murang'a gaki bono erakarera, eneri murang'a gaki bono erakarera, wirifure tipati omwana omwabo erakarera, wirifure tipati omwana omwabo erakarera, aperi omwema akarera na magombo, aperi omwema akarera na magombo. Sara Kemunto omosubati mwaboera karera, Sara Kemunto omosubati mwaboera karera. Omoruyi oye Faith Iseriani erakarera, Omoruyi oye Faith Iseriani erakarera. Abanto banyache gaki bono bakarera, Abanto banyache gaki bono bakarera. Abebori baye moiro gaki bakarera, Abebori baye moiro gaki bakarera. Boda boda banyache gaki bono bakarera, Boda boda banyache gaki bono bakarera. Abanto banyache kisubo gaki bakarera, Abanto banyache kisubo gaki bakarera. Ekaunti ya Kisii gaki bono rekarera, Ekaunti ya Kisii gaki bono rekarera. Furedi Matiang'i bono gaki eragakumia, Furedi Matiang'i gaki bono eragakumia. Simbarati egabana ya Kisii egakumia, Simbarati egabana ya Kisii egakumia. Echane tiong'era bono gaki eragakumia, Echane tiong'era gaki bono eragakumia. Eh. Aba nabana be chingereru chia borabu. Bono omwana oyio arenge omwana omuya agakina na afya endonge, abaibori baye bagokiri nere, agasoma esukuru agakora buya, bakamoira ekorechi agakora. Bono naria akorete driving akarora ng'a tiga anya kogenda bodaboda abwo Nyacheki market abwo. Bono akanyora ecustomer akarora tiga aye kobe. Bono tamaeti ng'a ng'ai omonto arwete akaruta amagupa ara, amagwa aria akamokorera abwo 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 abwo, tachieti koboka, egasi egakong'a abwo Nyacheki kera egento gegatenena. Lakini rende tokoiraneria abarai baito baria babete bagoto bagokonya buna Fred Matiang'i, CS, boigo Simba Arati egavana ya Kisii County, boigo na Janet Ong'era, boigo Kenneth Kaunda Kanani agakora egasi engiya, bakabwaterana na efamiri, bakabanga bakareta omobere bakayoenia. Mama omwabo Nairobi yarenge Josephine Moraa gakonyora eripoti akarera abana bamwabo ko bakonyora eripoti karia bakarera bakweumia. Boigo ng'ina moke Ellen oyio ore moibori omwabo Josephine nere akaba na omoichano omonene. Okamomura omwabo omoiro Agnes Kwamboka Henry nere nabo akumetie. Boigo ng'ina koro asika Nyaboke akaba na omoichano omochokoro oye, abang'ina rome buna Kenyatta amo na Yusufu bakaba nogokumia. Boigo ise biara Mikaeli Kiyapi, boigo na ng'ina biara Esther na inyu bakarera mono. Boigo bakoyoye Juliet, Mercy, Wilfred na Sharon bakarera mono mokoyobo kobakwera. Boigo abang'ina moke buna Kemunto, Ruth, Joyce, Beatrice na Gladys bakaba nomoichano omonene korwa Nyansiongo. Boigo chieni korwa Esikimu bakarera mono. Boigo chikasini chiaye Danieli, dereva, Joashi, Wycliffe, Mary korwa Magena nere akarera mono. Boigo abaise moke moiro buna Francis Maemba, Philip Ogwangwa na John Manani boigo Manani Nyanusi abwo nabaise moke. Abo yabete ogokumia okonene, boigo gokogenda aria gochia Kenyanya aria Nyabisimba, nkwanerie omosani Geoffrey Maragia, yaani omontereba korwa Turansika. Nomong'ina oye Morini Maragia, na omwana obo Melody Maragia, omontereba omuya ogotoira korwa Kebirigo gochia aria Nairobi. Boigo Divina Kerubo Mayaka, mama yake Brandon, korwa aria Nyaosia, Chache South. Omontereba Peter Masese obaigwa, ere nkorwa Kebirigo abwo. Boigo Peter Mang'iti, esimba korwa aria Eng'enta, gotoka Jua Kali aria Kebirigo, amo na Kenneth Atuya korwa aria Nyakwerema. Christine Moraa Murang'a korwa Igara aria Kisii County, amo na Rachel Moraa Kegwaro. Boigo Lily Kerubo Ouru korwa Kiogoro, na tata omwabo Julius Ouru Ototi Kiogoro abwo. Evelyn Kwamboka Ongori korwa aria Nyamache, ogotoka Saudia aria omosani o Josephine. Boigo Annie Ombati nere korwa Suguba abwo. Piresi Nyaboga Omwoyo nere nkorwa Sugubo. Bodaboda Germany Dickson Mose amo na omokonyi oye Mokwa Mose, abwo barenge abarai ba ba Moiro. Joseph Momanyi Sitkefu South Coast Ukunda abwo amo na Wilfred Nyamba ne Nyakundi South Coast Ukunda. Winifa Kerubo abasani abaya. Boigo Fani Sibosibori Nyauma amo na Rose Nyaboke Nyang'au abasani abaya korwa Saudia. Boigo Stella Onsongo omosani omuya nere noa gotoka Saudia. Boigo Evalini Ondimu na Divine Ondimu Nyangosaria. Nyaboke Getare nere ntokomweba nere noa gotoka ari Nakuru abasani abaya. Boigo ntokomweba Kevin Nyang'au omwana o Serevina, boigo na Steve Nyatigo okobakamba nane. Bernard Anasi omonto omokabara nyakwerema abwo okabara kende gionsi kiaba. Boigo Kaka Ouru omwana ominto kabwo okonya gokabara chistima estima yako yakorimeire morore akoroserie egasi ya wiring nere egasi yaye. Boigo Julius Mong'are oino omwana ominto ching'ereru chia borabu. Boigo Bernard Gesora fundi wa redio Kebirigo abwo amo na Joel Ongicho nere noo barabwo Kebirigo banya gotoroseria chiretio. Boigo tinkweba omorugi one Roda Moige na abana Kelvin, Alphonsius, Frida amo na Briana abwo na abana bane. Davin Mora Osebe Komunyakongo Sablokeseni Manga Sub County kutoka ya Saudi Arabia. Oigo Dominic Nyamunche nere korwa Nyakwerema oigo boda boda siko kichana nere noara abwo.